Jaŋ në ŋet, ee kul ku tem cï luɔk de wäl. Ee riŋ wei ca tiep, ku ka cie kan yul tëtök. Wɔ ye pïïr, ku wɔ ye tɔ̈ në thou yic. Ye ŋa buk kɔɔr kuny cie yïn, yïn Bɛ̈nydït, yïn man ye wɔ wuk apiɛth në kärɛckuɔ? Nhialic Bɛ̈nydït lajik arëët, Bɛ̈nydït nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, du lëŋ lajik. Ku ka cï piɔ̈u arëët, duɔ̈n wɔ yïn tɔ̈ɔ̈k la cuɛi de thou athɛɛr. Yïn Bɛ̈nydït, yïn ye ka yuk ke moony në wɔ piɔ̈ɔ̈th ayï ke nyic. Duk yïthku ke kac de piɔ̈u ye nhiaac në lɔ̈ŋda. Të yï wɔ, ye wɔ puɔl, Bɛ̈nydït lajik arëët, du lëŋ lajik, ku ka cï piɔ̈u, duk yïthku ke kac de yï piɔ̈u ye nhiaac në lɔ̈ŋda. Ku ye wɔ puɔl, Bɛ̈nydït lajik arëët, du lëŋ lajik, ku ka cï piɔ̈u, duɔ̈n wɔ cɔk ye lööny wei në yï cin, të cï thaadɛn de thou ɣet, në tɔ̈ɔ̈k la cuɛi de thou athɛɛr. Tääu ke thïn. Japun. Në jɔt rɔt athɛɛr de kɔc në thou yic, në Yecu Kërtho Bɛ̈nydït aman, bï gup puɔth rac wäär, bï kiɛt guɔ̈pden de dhuɔɔm, në kë yen këriëëc ëbɛ̈n cuk gam en. Go röt piŋ nhial në jam ye gär, wɔ ye wɔ kɔc. Ku kɔc aa ye thiëëi, kɔc ye thou në Bɛ̈nydït yic, në ye mɛɛn ala gut, ee yic alueel Jɔŋdït, yen ke ye lɔ̈ŋ në luɔiden. Wɔ dhiac në lɔ̈ŋic, Bɛ̈nydït cɔl piɔ̈u cɔl kac në wɔɔk, Kërtho cɔl piɔ̈u cɔl kac në wɔɔk, Bɛ̈nydït cɔl piɔ̈u cɔl kac në wɔɔk, Kërtho cɔl piɔ̈u cɔl kac në wɔɔk. Awäden tɔ̈ nhial. Yïn guɔ bï ke ya riëëu, cɔk cieŋdu cɔk bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔk looi në pinynɔm në cït piny nhial. Ye wɔ miɔɔc në ye kööl buk ya cam. Ye wɔ puɔl në kärɛc kuɔ cï man ye wɔ kɔc kärɛc luɔi wɔ puɔl. Luɔn wɔ jai them, ye wɔ luɔn ë kärac. Amin. Amin. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n. Yak kɔc ye thou në gam de Bɛ̈nydït yic. Aye cieŋ kenë yïn, ku yïn ë ka yï tiip, ke kɔc nɔŋ adöt gup la yum, të cïn ke luɔk në guöm de guöp, yïn lec ku arït në ke cïn piɔ̈u kac. Na wundu Japheth cär kuɛi looi, në ŋiɛth de ye piny rɛɛc ë nhom, ku yïn läŋku në piathdun de yï piɔ̈u, ba cin de kɔc, kɔc ca ke cak lɔc, ku thul, ku ba cieŋdu baan, buk piɔ̈ɔ̈th ayum në cök, në gup, ku në tiɛp, në nuɔɔmdun cïn ye thok. Wɔ wën ë kɔc kedhie, kɔc cï jäl, ye rin kuk la cï gam në yic, në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Ke yen ë kë bï jäl bɛ̈n, ke Bible kën bɛ̈n, ku kën ku guɔ guur, ku lɔŋ kë bï lueel kɔc ke family ke ka lääu. We paan Bor, we cak leec. Cïn ka dït buk ke lueel en, wɔk wɔ bï lɔ paan marhum. Paan marhum en ka bï wɔ ke lueel ku buk jäl a lueel. So raan ëbɛ̈n tɔ̈ tënë, wɔ bï lɔ paan ë cäär, ëbɛ̈ndun ë bï yïn, ke wɔ lɔ paan ë cäär man të cï wɔ thök në ëlona. So en ke kë kɔɔr ku buk cɔl week. Ka buk ke jäl a lueel, abuk ke la lueel ëtï. We ca leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Amen. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ka buk piŋ. Atɔ̈ në wël piɛth cï Jɔn cï thiɛɛi ke gɔt. Jɔn cök dït ë 14, gɔc ciëër ë cök 6, agut ɛn cök 6. Duɔ̈kkë piɔ̈ɔ̈thkuɔn ye cɔl lɔ tuk wei Nhialic gam, ku yak abɛɛr gam aya. Paanda wɔ nɔŋ ɣɔn juëc ke cieŋ, në ke liu ë të lëu ë, ala ba tëduɔn la juiir, ku na la tëduɔn juiir, ke bï bɛ̈ɛ̈r bɛ̈n ë guöpdiɛ̈, ku bɛ̈i ku lɔ̈m week. Ba ya tɔ̈ të yan tɔ̈. Ku ye kënë ka yï we dhöl nyic, go Thoma lueel, buk dhöl nyic wudë ke wɔ kuc të leer yïn. Go Yecu Kërtho yɔ̈ɔ̈k, raan ye dhöl, ku ɛn ye yic, ku ɛn ye pïïr. Acïn raan ye bɛ̈n ënɔŋ awɔ ke kën kan tëëk na nhom. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda, ku në cɔ̈t arëët nɔŋ yïn. Duɔ̈kkë piɔ̈ɔ̈th yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Na thiɛɛidun de duɔ̈t de piɔ̈u buk kënë buk lëu në guɔ̈m. Ku yïn lecku ë nïn ca ke yiɛ̈n awundu, ku lon ca yiɛ̈n awundu. Ë baai acï luööi, ë mɛi ke kony paande, ë paan ë Junub acï lueel. Ayen ke kɛ̈c ayaŋ nhial. Yen ke cök de ya, paan Bor acï luööi ku ye paan ë Junub ëbɛ̈n. Yen Bɛ̈nydït ba duɔ̈kkë piɔ̈ɔ̈th në wëlkun ke duɔ̈t de piɔ̈u, ku yïn buk leec në rin piɛthku, yïn Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïïtda. Amen. Kë kɔɔr Yecu Kërtho kɔɔr bï lɛ̈k wɔɔk kë, ee kë cɔl duɔ̈t de piɔ̈u. Wek kɔc cï bɛ̈n, kɛn kën lɔ në duɔ̈t de piɔ̈u yic, we cï wɔ duut piɔ̈ɔ̈th, bï cï we wä mäthda ku ya wälënda, ku ye mɛnhkui kuɔ̈cduɔ̈n, bï cï we bɛ̈i. Yen kë lëu ku buk lööm, ai nïn ke ka thök. Ɣɔn yen cï lɔ Kenya, cï lɔ Nairobi, acïn raan ë nyic cien kënë adë ke bï ke nïn ke cuɔp. Lakin Nhialic man ë kɔc yiɛ̈n ke kërou, nïn ba ke nïn ë piny nɔm ku lon ba looi, yen ë ka cïn ë thaa, yen ka cïn ë cuɔp. Yen rit ku wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku duku dhiu cï raan kën gam. Japheth cär kuɔ̈i looi, ë magɛm. Ë Nhialic acï luööi, ku ke baai acï luööi, ku ke Junub Thudan acï luööi. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Kë we ya tïr, ku yak juɔ̈r koc, ku yak paan Bor, ku yak paan ë Junub. Duku dhiu, Bible ë wɔ jɔ̈ɔ̈ny, aluel duɔ̈kkë dhiau cï ka kuc caŋ. Wɔ cï la juëër bei paan nhial, ku en ke kë wɔ cä dɔt në lueek yiic. Yecu Kërtho ë bei ku acï la juëër paan nhial. Ku na cï jäl në piny nɔm, ke wɔ lɔ ë ɣöt kua yiic. Acie ɣöt bï kɔc dak, aa ɣöt ke juëc Nhialic keek. Raan bï ciën baai paannhial, ee raan tök ke rɛɛc Yecu Kërtho në gäm. Ku na ye raan cï Yecu Kërtho gam, ke ye duluäŋde cï mɛndɛnë, ke bɛ̈ɛ̈ikuɔ aa tɔ̈ paannhial në kööl ciëën. Bible da bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Amin. Akaman ka bäk dhuɔl lɛɛc, ku jɔl a jiɛɛi, awɔ kuɔny lon, ee kënë ke kɛc wɔ ke nɔm. So jiɛɛi, we cuk leec, ku kë bï döŋ naŋ jiɛɛi, na wäŋ jiɛɛi cï bɛ̈i, abï këden jäl lɔ lum, ku wɔ bï lɔ paan cäär, paan marum, ka bï wɔ lɔ thïn. Ku kamaan cï bɛ̈n, cï wɔ kuɔny, ku jɔl a jiɛɛi, ku bolith, we cuk leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ya, we ca muɔ̈th ë baai, bɛ̈n cï we bɛ̈n acan carik fi kalam de. Ke wɔ ye kɔc bolith, kɔc kuɔi wudhi ŋadï aliu liu atëdï cï bɛ̈n, lakin ala Juba. Ku raan tök ë nɔŋ cie gɔ̈u tɔ̈ workshop yic, ka kën en bɛ̈n. So ɣɛn ke raan cï bɛ̈n acan ë mithil bolith, lon ca looi wär jiɛɛi, ë wajib kebir. Ca le macarik ayekun fi sura zede. Nas carik, lo fi haja batal zede wala haja kwes, nas carik. So we ca ke lec rin kë ca looi, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Wala gur ni lɔŋic. Lɔ raan de bï jam. Kua, comrade kua. Yen we ca ke muɔ̈th we kɔc cï guëër. An ke acting de division 8 ënë. We kɔc cï raan bɛ̈i. Ku we, taban, yen ke wajib de raan ëbɛ̈n. Cäär ë munadhil. Thiäŋ cïn ë thiɔ̈k ënë, awär acän bï la thiɔ̈k paande. Ku wɛ̈t amäthkuɔ në Bilpam acak leec, acän kë cɔl Malual Cätë, ë tariëk në naŋ Junub Thudan. So raan cï baai thɔ̈ɔ̈r, ku cï nyin liu, ku cï kɔ̈k ku cï döŋ roor wäär, ke kɔc cït bɛ̈n thïn në thaŋë, akɔɔr bï kek aa bɛ̈i ënë. Fa ke wek, we cak leec, juöör parliament yen cï wɔ yiɛ̈n tënë, alecku ya, can raan ëbɛ̈n aye dhuɔ̈k tëden bï yen thïn. So kɔckuɔ në Jonglei ëbɛ̈n aye ke bɛ̈i ënë. Fa wek, we cak leec në rin ke Bɛ̈nydït. Cie Nhialic pïïr, an ke John Stephen Mabior rin ke nyac ken. Ke we ya tit ku yak juɔ̈r koc an ke Magulɔi. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda, ku në cuɛt aɣet tënɔŋ yïn. Nhialic kɔc piɔ̈u, athiɛɛi ka thiëcku ba miɔ̈c wɔ. Kɔc cï röth gam, bï pinyden bï gam, ben kɔc cï baai lueel ya tɔ̈u thïn. Ku jɔl aa kɔc ke lɔŋ ë piny, man ya thakir, dhubɛɛtken ku athakirken, alecku ke ku ka thiëc wɔ ka thiɛɛidu, ba thiɛɛidu yen ke. Yen ke cɔɔk, ë ke wɔ man ye kɔc ke raan, ku jɔl aa ruëëikuɔ, paan Bor ëbɛ̈n, yen wɔ athiɛɛi de ye lon ë Nhialic. Buk lɔ ke wɔ cï thiäŋ në nhuɔɔmdu, buk lɔ ke wɔ cï thiäŋ në athiɛɛidu në rin piɛthku yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Athiɛɛi Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku nhiëër de Nhialic, ku mɛ̈n de Jɔŋdït Lajik, abï ya tök kën wɔ wedhie athɛɛr. Amin. Anɔŋ thal agɛ̈t ke diau buk. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Wɔ lec yïn abï piɛth, yïn tök, yïn ke tök, yïn Nhialicda, në kuny cï wɔ kony Bɛ̈nydït, kën yïn ke yï kun nïn ë yïn akɔ̈u Bɛ̈nydït, dɔ̈ɔ̈r wɔ kɛ̈r tïn. Ŋɔ̈ɔ̈r cïn awut ŋɔ̈ɔ̈r piny de Juba Bɛ̈nydït, dɔ̈ɔ̈r cï guɔ̈p de wunde cï bɛ̈ɛ̈i Bɛ̈nydït. Cï ka lɛɛc ke miɛt piɔ̈u, cï ke ɣet baai cie man, ku jɔl aa kɔc ëbɛ̈n kedhie Bɛ̈nydït, ke yïn tök yïn ke dögël, ba tɔ̈ wën wɔɔk, kɔc dhiac ke cath ke bɔ̈, Ba tɔ̈ wën wɔɔk bï jamden Bɛ̈nydït, buk thöl yïn agut cï thaarden ë thök, agut cï thaar diäk wut ku röt bɛ jɔt raan lɔ bï ke dhuk dhil Juba, yen wɔɔk ke röt tïŋ, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Në wɛ̈t Nhialic ka gam. Kë ye wɛ̈t tueŋ, ai kɔc wën kuɔn cï bɛ̈n, ke kaman cï bɛ̈n la wɔɔk tënë. Aŋɛɛr ɛn cï Panyɔŋ ku Jakë, Peter Walathi, woi Cuit, woi Mayɔm, Gäi Makur, Jur Leek, Madala Nyuat, ku Majöŋ Arɔu, Bol Kuɔl Bol, Majär Maluɛɛl, ku Rok, Alir Apolo, Mabiëër Gäräŋ, Ancol Jakuc, ku Samuel Maduany. Ku yïn raan de kën Dhakaru, yïn tɔ̈ ke yï we cuk ke loor, we cuk ke welcome arëët, ku ka ya lɛc bï la wai na week. Bɛ̈n cï we bɛ̈n ë thok kuɔn. Ku yïn raan Juɔ̈r Bor cï bɛ̈n ëbɛ̈n, ku raan Ater, raan Juɔ̈r Koc, we cuk ke leec. Në bɛ̈n cï raan rɔt Kalapo bɛ̈n tënë. Kë kut wɔ nïïm, yen arëër wɔ wɔdhia, ë mɛnhda Japheth Cärkuɔi looi Leek, yen ke tɔ̈u manë. Ë bï manë ku yen ke tɔ̈u manë, yen ke kut wɔ nïïm. Në lɔŋ de tɔ̈ den tɔ̈ në raan acie Brigadier General ë bolisi, Cärkuɔi looi Leek. Yen ke tɔ̈u man köölë. Ku yïn raan cï guiir ëbɛ̈n, we cuk ke loor, ku lɔŋ luɔ̈r week, acɛn bɛ juiir atök, abän bäny muk wɔ, abä ke yen fursa bï wɛ̈ɛ̈r ë luɔ̈r week bï lueel, ku wɛ̈ɛ̈r duɔ̈r piɔ̈u. Ku ajäl wëër ajäl jäl naŋ keek, ka bï jäl dhuk naŋ kɔ̈k, ke bɔ̈ kën raan Juba, ben wɛ̈ɛ̈r dhuk naŋ ke. Gölë man thiöök, acïn kɔc juëc bï jam, kɔc cuk ke pär na we yïn wut Ater ku yïn wut Anyuat aa kɔc cï ŋuan. Kek abï jam aköl ë cuɔl, wɔ nɔŋ kɔc kuɔn ku dhuk ciëën. Raan gölë ke kɔ̈k ke Alir Anyuat wuc. Yen ka bï bɛ̈n, ka bï ŋadï ŋoot. Raan bï theek cï wɛ̈n wei, ke wec ë jäl riääk, ku na ye many, cäär ke nyiɛth thou kuɔ̈c looi ɣɔn. Cäär ke bɛ nyiɛth thou wäär a gɔt, gɔt ë wan wɛ̈t ke kën cï. Ku cäär ë rin ë kuany, awɔ ka nyuc thii ke nin. Cï jäl döŋ ë raan bï baai lɔ jäl kuɔ̈c ciëën. Cï bï jäl döŋ ë raan bï piɔ̈u jäl niɔp. Ke nyɔɔk piɔ̈u ka jiëëc, ku päl cï thou, ka cï lueel thɛɛr päl cï thou, ku ka juëc bɛ raan ke lueel, abï kɔc ke jäl lueel ka ciɛɛm, ku ca yï. Ke ma kɔc ka ca muɔ̈th ke kɔc ke bï raan, ke kɔc raan tɔ̈u, ke kɔc raan loor, wek diäär ke cäär cï bɛ̈n we monyduɔ̈n, we ca ke duɔ̈n lɛɛr rin ke Bɛ̈nydït. Ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Alɛɛcdiɛ̈. Ba yen kɔc dït ke marum, Japheth Cäär, ku ye Brigadier General Cärkuɔi looi. Alɛɛcdiɛ̈ ba dhuɔ̈k kamaan cï bɛ̈n rɛ̈ɛ̈c ë rɛ̈ɛ̈c dan yiic, aca ke muɔ̈th, ku jɔl a mɛ̈th ke Japheth, we ca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn cï bï jam arëët, wok aa committee wäär cï kuany, kɔc dït kuɔ wäär tɔ̈ Juba, ke wɔ bï raan ke buk juiir Malual Cäät, ku jɔl a juɛɛrë. Ku alɛɛcdiɛ̈ aya kɔɔr ba yen kɔc dït kuɔ ke Juba wäär, ke yïn wɔ ke kënë acuk juiir. Kë rou, amï jam behalf of Division 8, ku jɔl a Division 10, ku jɔl a police. Japheth Cäär, ë ye dhabit fil haraka, a wäär ber luɔi teek, Yen ka cïn wɔ wan jiëc yic, ku bï bolith yic kën yï Pancol jɔŋ kuc. Ka cïn Nhialic laar ëköölë, ke wɔ dhia piɔ̈ɔ̈th wadhia, gɔl bolith ku wɔ wɔ jiɛc ku jɔl a we kɔ̈k raan, ku wɛ̈t amɛ̈thken ke raan, wɔ dhia piɔ̈ɔ̈th arëët. Ee wɔ ŋaany arëët wɔ yï juöör kɔc, ku jɔl a Jiëŋ ëbën, Jɔŋlei, ka ke ye ke looi jiɛt bä caar, acuk ë bɛ lëu wei. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ piɔ̈ɔ̈th riit. Ku lon bu cuk looi, acuk looi. So, ɛn alɛɛcdiɛ̈, aluel kɔc ke Division 8 ku Division 10. Aluel a we cuk ke leec, ku duɔ̈r we piɔ̈ɔ̈th. Madol abï wɛ̈tda bï jäl alueel, ke caŋ bolith, ɛn tɔ̈ wën, General Ayuen Aguek, ɛn ke raan cï wɔ mɛthelu lɔŋ bolith, londa cuk looi. Kë cï jɔ döŋ, ë lon kɔc dït kuɔ, ë ke bï raan, ku jɔl a kɔc thɛɛr ke tɔ̈ tënë, acïn kë luui ku yen, Nhialic ë cätda, acï laar, rït wɔ piɔ̈ɔ̈th, buk de piɛth ë cï yï ca looi wäär, buk looi, thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ai, shukran. Madol Anyuat. Kan buk lɛ̈k yïn ku fursa, ë bɛ̈r ke dï, Ayuen Aguek. We cuk leec we baai kɔc bɛ̈n. Ku bɛ̈n ë kënë cï kɔc caar ëku. Ɣɛn ë tɔŋ wek gɔl kɔc bɔ̈ Juba. Kɔc ke tɔ̈ baai ënë. Acïn dït bï lueel. Kuɔn acïn lueel thïn. De mili caar. Ku ye wan maath. Acï wɔ cäŋ arëët. Wɔ ye activities ke ŋö ye looi, jamde ye kë yïndë, ku luɔide ye kë yïndë. Na cï jäl ëköölë, ken ke kueer kënë bï kɔc kuɔ. Yen ke kueer, ye ruɔth thïn wadhia, yen acï kun ŋa bɛ̈n, ëköölë ye bɛ̈n. Ke yïn lɔ kɔc aa lɔ dhia, ke kueer. Wek kɔc ke cäär, cïn kë bï lueel akël mëndë. Ë lɔ duɔ̈kkë dhiau cï ciɛ̈n we cïn ye ŋuɔ̈th, yï Baibol aye lueel aya. Pɛ̈lkë dhiëëu, ku riɛt wepiɔ̈ɔ̈th. Riɛt wepiɔ̈ɔ̈th, yɛ̈t path ë jäär. Thok rac, wäär tɔ̈ wär kï wäär, ye raan anɔ̈k wäär kï bï diɛt lɔ ŋueet, accident, cïn acïn ë thiɔ̈k, yen ke thon rac. Ku thon cïn ja thou kakuɔn yiic, wën ke kueer kɔc kedhie, ë thonë, de ya lueel aŋɔc yïdë, de cɛ raan thïn akuc. Ku të le den thïn acï akuc, den Nhialic den cak en, ku të le den thïn acï Nhialic. Go ben dhiɔp ya kuur, ku luɔi cäär cï looi. Yïn ee yiɛ̈n dhaman, yïn adun ë dhaman, ë cäŋ cɛ yïn, yïn ë bɛ̈i for mission, ba mission wën looi, lakin acï mission acï thök, këdun ë looi cïn bɛ̈i thïn. Ke yïn cuöt cïn aca bɛ̈n ciëën, yïn ye, yïn luɔi duɔny athöl. Cäär luɔida cï looi, ke luɔida looi Junub Thudan, ake luɔida cï thöl, ku ke cɔɔl jäl bɛ dhuc ciɛɛn, yen ke caŋda wala wic ɣodhia. Acïn en këdï bï lueel, riɛt wepiɔ̈ɔ̈th kɔc ke cäär, ku en ke kueerda wadhia agut week, rin ke Bɛ̈nydït. Daŋ dï ka nɔm määrkë, bäny kuɔ ke bolith ke muk state aliu, ala Juba, ku në ke tɔ̈ dï cï bɛ̈n. Acaŋ Deŋ aca bɛ̈n atök, an bɔ̈ käŋ, jän pen. An bɔ̈ ke cäär ë wan maath, an bɔ̈ kan ka luui bolith man thiɔ̈kë, an ka luui methelu. So, acie bɛ̈n ke ruɔkë, rin ke Bɛ̈nydït. Wël acak piŋ naŋ Madol Anyuat wën ke cɔ̈k Ayuen Aguek. Kek acuk leec, aluɔi cï looi në piɔ̈nden ëbɛ̈n. Në ka cie wɔ luɔi bï yönh yakë lääu, aluɔi acu looi ke piɛth. Wël leec. Yen ke bï yuk kënë. Ku ca jäl bɛ dhiau, ku ca bɛ̈i. Ke ke dï. Na ye raan du kɛ̈n wai piny, ke yïn dhil woi yic, ku aŋoot ke piny. Ku na ca ye wai piny, ke yïn yï raan cïn jäl. Yen kë jäl lueel kë. Wek kɔckuɔ, wɔ ka jiëm keek ëmën, wɔ ka jiëm keek, ku wɔ piɔ̈ɔ̈th riit në jamduɔ̈n ku në bɛ̈nduɔ̈n ca bɛ̈n. Wäär kɔc aake cï puɔ̈k, nɔŋ kɔc tɔ̈ aciëk, aake cie lɔ akɔc këdï, wɔ kɔc cï döŋ bei, kɔc ke cie akɔc këdï. Manë rinduɔ̈n wäär, yen kek bï ye. Na cie rin de waar ku yic, cïn kë cï lueel, yen wek ca ke leec. Kë ja lueel kë, ku loi cäär. Kë luɛl kë, bɛ̈ɛ̈r duɔ̈n ka piɛth. Wɔ ke bɛ̈ɛ̈r ke wɔ kɔ̈k. Aa diäär cï wɔ bï muk. Ku tɔ piɛl, cï man tɔ yïn. Wɔ cï bï jal a dhiau piɛl ka cam wɔ. Ku ka loi kɔ̈k. Ka ye thou ku ka kën ka ke akën ke nyuɔɔth. Ku kɔ̈k aa cuk kek aa piny. Kë lɛ̈k kï kë. Duɔ̈l dhiau dhïn diäär. Dhiau ke yïn ë mony. Ka cä ya tɔ̈ rou we baai. Ka cie raan cï thou yen ë baai riɔ̈ɔ̈k, ke raan cï döŋ yen ke baai riɔ̈ɔ̈k. Ku abɛ̈ɛ̈r aa ke cït mar, yïn Agany, ku yïn Gäi Agɔɔt. Mat we cin. Ɣɔn cïn wɔ bäär wɔ cï wɔ cin bï maar wɔ Agɔɔt. Ayuku yï piɛl yuk ke luɔ̈k, ku ka cam wɔ. Wɔ cï bï pïïr wɔ kakë. Ku yï piɛl raan dït në wɔ, ka kërɔ ku ya ye gël. Kë lɛ̈k kï ka, we mïth ke paan kuɔ̈r looi wedhie mat we cin. Ee biɛc wei kë cï cä lɔ, cï ben bɛ̈n. Cï ben bɛ̈n. Mat we cin yak tök looi. Ku jam acï dït man, jam abï bɛ̈n. Amiin kɔ̈k. De thiëëc kë, ënɔŋ week. Ënɔŋ nyan kany cï bɛ̈n kɔn ënë. Kɔn cï cär bɛ̈n kënë, kën Pancol Jɔŋkuc. Nyaŋ dï cï bɛ̈n? Akën bɛ̈n, ee nyan Tuëi yen ka cï bɛ̈n yen cï kën. Ee nyan Tuëi ke bɛ̈n. Nyan Tuëi ke bɛ̈n. Na cï bɛ̈n? Ke lɛ̈k en. Ke luɛl yïn nyan wun nyɔc, ku yïn Agɔɔk. Wek ka jäl aa kɔc dït. Na cie na ka thii ke tɔ̈ we yiic wäär, këde diäär moc ke pan, cäär ë jäl. Ku ye mïth yɔ̈ɔ̈k ka këdäkë. Na cï ye looi ke guɛ̈lkë wɔ, ɛn tɔ̈ ɛn gäi. Ka guël ɣa, ka ba thiëc bï cie nɛn ë looi. Ca piŋ kë lɔ tɔ̈ ke mïth, wɔ cï jam wën yen ënë, ku tiim thar ënë. Mana bï wën namba de kɔɔr, bï cäär piŋ lan cïn thou. Ku bï nyic lan adë ku bï kar thou, ke bï jäl kar ke cï piŋ. Man kë luɛɛl ke kënë. Yïn Deŋ Anyuat. Luela Gäräŋ Mabiöör cï jam, lueel raan tuɔɔŋ guur, tuɔɔŋ guur riɔ̈k, cie cuet ye. Ye luel ka ye Gäräŋ Mabiöör acï bï cuet ye. Na cï cäär ye ke nïn ke nïn ku jiël thou. Ka cï cït Gäräŋ Mabiöör. Ku mïth ke adï? Ke ya nhiaar jam ke kënë abɛɛr de, bɛɛr denë, yen ka piɛth adï? Cie ke wa naŋ diäär. Wa wan ke wa naŋ diäär. Wa cie ka thii yïn. Riɛl ke wepiɔ̈ɔ̈th. Ku cäŋ baai, matkë wecin. Yen kë lɛ̈k wek ke kënë rin ke Bɛ̈nydït. Muɔ̈th we baai, wek kɔc cï bɛ̈n wedhie, wek kɔc cï wɔ guɛɛr kɔ̈th, lëkë ba bï caal. We wut Ater ku we paan Bor, wɔ nɔŋ kamaan ke paan cär kuɔi looi. Ku yï kamaan ke paan kuɔi looi le abɛ̈n, ku dhaman akoor. So, Mabiöör Arun Nyɔk, Nyɔŋ Arun Nyɔk, atɔ̈ tënë, we cuk ke muɔ̈th, we cuk ke loor, dhaman akoor. Atɔ̈. Nyɔŋ, Deŋ Nyɔny Awuɔl, atɔ̈. Nɔn wɔ cïn dhaman. Wɔ nɔŋ kamaan ke paan ë Yär ë Cäär, Amol Dun Kuɔt atɔ̈ tënë. Yen ke kënë. Yïn cuk welcome. Wɔ nɔŋ kamaan Pathou ku looi cäär, man Kueer Agäu atɔ̈ tënë, ë moc ka kɛ̈n ŋen, ku ka tɔ̈ tënë nhial. Ai, lɔ, lɔ. Yïn cuk muɔ̈th, yïn ŋic mɛi, wɔ nɔŋ kamaan ke cä dït, ee wɛ̈t ke Madiŋ, aŋen nööl yen ke kënë, kënë yï Madiŋ, awan nyandiäär, we cuk ke muɔ̈th, ë dhamën ka, dhamën ke kuur, kënë ke kaar ba bï caal. Shukran. Kamaan aca ke nyuɔɔth. Ba ye we piŋ nɔn cie we bɛ̈n. Alɛɛc nɔn week. Jamda abï jɛ ke lɔ tueŋ. Raan bï welcome man thiöök we uncle da ku ye wuɔ̈ɔ̈da Deŋ Anyuɔɔn ku we raan dït bï lueel. We cak muɔ̈ɔ̈th, we thɛɛr në rin ke Bɛ̈nydït aye ke Kërtho. Kë kaar ba lɛ̈k wek, wek mïth, agut cäär man cï thou ë meth. Tɔ̈ tɔ̈ wek tënë, wek kɔc rɛ̈ɛ̈r tënë ka ya yök wek luk ciek ke diäk, ku luk ke rou. Cäär ë luk diɛn diäk. Yen ka. Ba ka lɛ̈k wek ke, wek mïth ciek cï bɛ̈n Juba, wedhia. Aca leec arëët. Aca piɔ̈u miɛt arëët. Në cäär cït kën thok. Cieŋ wɔ ye ka wan many buɔɔt kuɔ bï la liɛɛr. Kë ca bɛ̈ny. Ëm thiin ben bɛ̈n we cök man ayeku tïŋ. Ke macakël ke tɔ̈ ke thïn. Abï Madiɔ̈ɔ̈k akën acie ye, ke lueel yïn nɔm nu. Ku yïku nïm nɔn. Ku lueel aŋö ya luk luɔk. Ku lueel ayïn ë miir muk ya ku yïn nɔm nɔn thïn. Apiɛth bï röt piɔ̈u wudï. Kë tɔ̈. We ca leec, muk ke cieŋ. Piny nɔm aye cieŋ, ku thok kɔc. Mani kuar kuɔ, ku kuar kuɔ, tɔ̈ keu. Ku ka wɔ waan. Mani kënë mɛnh ŋɛ, mɛnh ŋɛ, mɛnh ŋɛ. We ca leec, we ca muɔ̈th, ku athiɛɛiduön Nhialic abuɔ thiëëc. Duɔ̈kkë Juba dɔ̈ɔ̈r, yak kuɔl në wɛ̈ɛ̈r. Këduön ka, kë ba jäl ka lueel kë. Yïn Agɔɔk, yïn nyan wut. We nyic cieŋ baai tënë. We nyic apiɛth, anɔŋ ke thiërdiäk kɛn bɛ̈ny ater, kun jɔt koc. Cien ba bɛ lëu. Wek aduŋ man ke woi caar. Tiŋ Agɔɔt cï kɔn. Atɔ̈. Yïn tiŋ Agɔɔt, yïn ke duŋ yïn Agɔɔt. Lɔ̈kë baai thiëëc, lɔ̈kë baai thiëëc, na thiëëc baai ka ye woi. Wek ka mïth kuɔc däŋ. Paan ë tök, ku acath we tök. We ca bï lɛ̈k wël juëc. We tök aba lɛ̈k wël. Sura diɛt atɔ̈ wunduön akuɔc ca lɔ̈k rɛ̈t yic man cïn tɔ̈. Atɔ̈, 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 man. Atɔ̈. Cäär ë cï jam lë, yïn Biöör Ŋaar Jök, ku wɛɛn, ku Deŋ dït wɔ bï dɔm. Ku sura bï a nyuöth nyin. Cäk tɔ̈ duɔ̈ŋ ke cïn jɛɛc. Atɔ̈. Atɔ̈ ya. Aluɛl ë, kë ba lɛ̈k we, we wɛ̈t ke mïïr jal ënë ma. Wën dia yuɛn, tɔ̈ Australia. Jam ka aköl wäär, go lueel yïn baba. Mïth manë. Aya lueel wɔ bï lɔ. Ka ye jam, go lueel aku paanduɔ̈n nɔŋ ë dhiëëth. Ba lueel yuɛn jam ku wëde. Bï ya tëët wɔ. Ba lueel ɣöt ku bï ke bɛ̈i bei. Bï ya tëët, ku bï ya kɔc gör koc, ku bï ya Bor, ku bï ya Junub. Ku na ye bï tɔ̈ tï acie yic. Ke kɔc akuma tääu ke ke mïth ke cäär ke tääu ke luɔi cin. Wën ke be cɔk dhuëëth, ke pan ariak. Ya luɛl lɔ ke tääu luɔi, tääu ke luɔi, bï luɔi looi. Wɔ yï kuɔc looi, ku gany, ku kuɔc looi dë, ku gäi. Cï paanduɔ̈n man ye kɔc ke dek ë tɔ̈ thïn wäär, ën kuɔc looi, ke cie rou. Ke ŋën të cï ke luɔi thïn kën diëk man, ka nyïïr kuai. Wek dhïc, wala wek ŋuan ba baai thiëër wɔ dë man. Ariɛk baai kuɔc looi ka bï a cal yï kɔ̈k. Macakël thii tɔ̈ ke bɛ̈ny yiic atɔ̈. Ku na tɔ̈ moc, ka ye lueel ka cï looi ya. Cäŋ alɛ. We diäär ka gɔɔt, tiŋ agɔɔt, we mïth ka gɔɔt. We mïth ke cäär, we diäär, cäŋ alɛ. Kë ba lɛ̈k we, we lɛ̈k ke duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u, thou ë kë thɛɛr. Ɛn acï jam ɣɔn ë cäär, ku luaar tɔ̈ në Kenya, ku lueel lɔ wudë, ku lueel Dɛŋdït, ë ke thiëk ka ye tääu, ku ke thiëk dhoŋ. Ake yen acï ke ŋuan ë ke lueel an, cï ŋuɛ̈ɛ̈n, ë ke be bɛ̈n, ë ke lueel alë, ya bɛ̈ɛ̈r ke wän bï tääu. Man mïth aa jam aluel aba tɔ̈ ënë Kenya. Ku ya tɔ̈ Kenya kan thöl wëu. Ku ke thiɛŋ cï thöl dhou. Man cäär ca lë thonde. Aluel ke thiɛŋ cï dhou. Cï lëk abäär ë tɔ̈ Kenya ëtï. Ku ai ŋöc rac ya cäär gɔi ka cïn këde. Manë cäär ë lɔ. Ku cär ë lɔnde looi, awec cï jëny nyum ënë, ke mïth ke kedhie, we ca muɔ̈th, mïth cï bɛ̈n ë Tui, mïth cï bɛ̈n ë Nyarweŋ, mïth cï bɛ̈n ë Noo, mïth cï bɛ̈n ë Bahr el Ghazal, atɔ̈ thïn, we ca muɔ̈th man, we ca nɔm määr wek ënë. Kën ŋic në lɔn cäär, ke kɔc pɛɛi rɛ̈ɛ̈r kek aa bɛ bï thiɔ̈ɔ̈n ë luɔiden piɛth wäär cï looi. Yen cï kë dït ba looi, ba lueel, wën miäkduur, wën wek ë tabau, ku deŋ acï wɔ yen arëpiɛthde, goku guɔ juiir, ku jäl yen guɔ cath wɔ diäär cä, kedhie atɔ̈ tök. Anhiak ke lueel a, dhiän kuur abï rac, abï riääk, acïn kë bɛ ruɔc cath. Ku kakë tɔ̈ luaak, atit ku luaak. Yen ka kën ke bɛ̈n, yen kë luelkï, ë duɔ̈n piɔ̈u lëk week. Wɔ wadhie wɔ thou, ku na cï raan thou, ke paande cï luk dɔ̈ɔ̈r. Na de baai ka tɔ̈ yeth, ku aciɛn tɔ̈ ke yic. Ka tɔ̈ ya, de ba lëu we, cäär, ke kuɔk ë piny nɔm kun kɔc ke ke në Majär, Makër Col. Go Majär yɔ̈ɔ̈k cuɛ akɔ̈u ke la ŋa gany. Go Majär mar nɔm. Ɛn ya tïr, ɛn bï thou an ya tïr. Ayen ke thou. Ë ku mïth ca bï thou ke ya tëët. Ku mïth ca bï thou ke ya tëët. Wɛ̈t cï wɔ duɔ̈n lueel ɣɔn ë ka. We ya tëët. Ke lueel ma wɔ dhom ku ŋa kɔn ma bɔ̈ ŋuɛ̈ny ye jam pan nɛn de yöŋ. Awe. Ma nɔŋ kë cï kɔc dhal. Ke awur tuŋ thok. Ku raan nyuat ë yɔk. Dhɛl kɔc pan Junub. Dhɛl kɔc piny nɔm. Atɔ̈ ya. Ba ye këda. Cieŋ ka piɛth, na ye raan nɔŋ këden cï wuɔ̈c, ku kën guɔ liu, ke piɛl la. Cï kɔc cä rin ke Bɛ̈nydït. Anɔŋ bäny atɔ̈ ke rou, cɔl cï röör ëbɛ̈n, ku jɔl a wäl, mac. We yen ke fursa basit, cɔl cï röör ba luel wɛ̈t tök, bï wäl bï jäl, jam bï guur nɔŋ wek ke we kɔc wut ater. Pïïr. Ee yen we ca muɔ̈ɔ̈th we paan cï guëër. We kɔc kamaan, ke paan kɔ̈k kuɔl looi. We kɔc paan Bor, cï guɔ̈i cäär ca tɔ̈ ɣɔn, we ca ke muɔ̈ɔ̈th. Ëkööl acie kööl jam. Ëkööl acie kööl jam. Ëkööl tɔ̈u guɔ̈p raan. Kënë adekë lueel ëmënë, ee bï Nhialic cɔɔl, bï raan töŋ cï döŋ ke pïïr paan Bor, ku raan töŋ cï döŋ paan kɔ̈k kuɔl looi, ku raan töŋ cï döŋ paan Juɔ̈r Koc, bï ca dhuk ciën ë dɔ̈ɔ̈r, until bï kööl jam bï bɛ̈n. An, ke cɔl Col cï rɔn Gäräŋ Anyaŋ, an, mony Ater wan mony pen. Man yen kääc ɛn ka cä rou. Kɔc cɔl kɔ̈k awur në rinken aa Payöŋ, ku an wën nyan Payöŋ, an wën nyan Jɔŋ Nhial Aŋö. Ku cäär man cï jäl, ka gɔndït aa ye nɛ̈r cïn riɛmic, ku ka be raan tëët ku ya mony Ater. Ke paan Bor cï bɛ̈n, ku acie ke Juɔ̈r Koc, aye luel raan aye nyic käŋ ke diäk. Ee kööl dhiëëth ye, ke luel Nhialic cï këpiɛth looi cïn meth bɛ̈i wai, ee raan cï dït kënë. Ee kööl ber en ba thiik, ku ee kööl thou en. Ee kakë atɔ̈ ya käŋ ke rou apiɛth, ku tök arac. Ca na cï raan liu, ke kɔc ŋaany, kë wën ye kuɔny kɔc acï ber kuɔny kɔc. Man ba thök jam, kööl jam atɔ̈. Wek kɔ̈k ciëën cï ke baar ke. Kën an col. Wut ye thou kan ye dhuk. Go moot ye gɔl lɔ muk. Paan rac, ë paan cï tik lɔk dol thïn, paan acie ba cɔɔr rin miäk. Ku na kën tik akën dol, ku cɔɔr ciër ke gum, ke rin ke mony akën thou. Ka ye ke cɔɔl kuanden yic. Man kë lɛ̈k week, guɔ̈m ŋic cï mär kuɔn wäär cï gum ke wɔ ye dhuɔ̈k wɔ yï col. Cän ke bɛ̈ny wut pen manë, ë yär dhïc jɔŋ an nhial aŋuën ke lok adun nɔm, lok gum ku rëër, ke can bï tɔ̈ atëëtï. Ku nɔŋ cï dol ɣɔn, tëde ya mony Juda ëmën. So ba thök jam, we ca kek leec, wa ciëëk ke Greater Bor cï bɛ̈n, wa ciëëk ke Juɔ̈r Koc, ca guɔ̈u Jarpath, ca bɛ̈i ku ca tɔ̈ɔ̈u, të yen thok rin yen ke tɔ̈u thïn yen ye Malual Cal. Man aya lɛɛc yen ka lɛ̈k week, ku yïn raan, kakë wëi, ë bï kɔc wën bɔ̈ ɣön ken wääc, bï ke kän Nhialic, bï kɔc ke guɔ̈u töŋ cär ku lɔ yen cï jäl man köölë, ku bï paan Bor, bï ŋɛk ba lɔk jäl thaŋ cï Nhialic guiir, rin awun wak jɔŋdït lɔ jiɛc. Yen wala thïn. Wei Mayɔm, an cï jɔŋ kuc. Biöör ë leer, gäi ma köör, ma jöŋ arɔu, ŋɛɛt tëde. Yan ë luel aŋɛɛt tëde, ë bï ŋɛk aa tɔ̈ wunde, wun ca piäät lɔŋ kë yï kuony thïn. Na cïn we, ke piɛth cï rɔt looi. Yen ka an jam aŋɛɛt tëde man kɔc Juba, tɔ̈ ëtï, we ca ke leec rin ke Bɛ̈nydït. We kɔc Bor, cï luɔi lɔ̈k looi, cï piny wei, ku juiir këriëëc ëbɛ̈n, yen ke ya ŋɛɛt tëde kënë, we ca ke leec rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn cï kör këdït ba lueel, ke ya lɛc ba kɔc bï leec, kɔc cï kɔc guɛ̈ɛ̈r kedhia lɔŋ ruɛi, ku jɔl a paan Bor cï bɛ̈n, cï bï daai riɛŋ ca tëër yök. Yen ke ya rɔt jɔt. Rin cän ë cɔl Wäl Mac, Wäl Mac Adöl, ke ka ye rin cän. An ë bɔ̈, wän ke kɔc Juba. Ku man can jäl tɔ̈ Juba kɛn ye bɛ̈ny de cäärë, lɔŋ kë ca looi, cïn an jam aŋɛɛt tëde. Kööl en aye thiɛth acï jäl bɛ̈n, ka jɔl wä kɔc, aguc ca ciɛk tɔ̈ Juba, aguc ca ciɛk tɔ̈ Bor. Lakin na lɔŋ kërɛɛc cï bɛ̈n, kɔc aa jäl lɔ bï aa raan tök. Man, shukran. Ɛn cï bï jam arëët, ë ba dhuk yen ke an ë bɔ̈ në mi guɔ̈p de cäär bï tɔ̈u ke wuɔi, kuɛn bï dhuk. Në lɔ käŋ ke rou, në lɔ kërau, wën ë Madul Jɔŋkuc, ë looi ake bɛ̈n. Ɛn ë lɔ amar yï Bor, kënë bɛ̈ɛ̈r, acuk looi, ku acï jäl adäk piny. Akën, aka can gɔ̈k yen, wɔ ë röt yöök nhial, lakin wɔ kïn lɔ tëtök. Ku amar ë thɔn Nhialic, bï Nhialic bï looi bï ya maar. An dhuu manë, kë dhuɔ̈k ɛn, ajɔl a kër goot ë ca yɔ̈ɔ̈c, can ɛn cï ka akuma ke cï röt juiir ke rou. Ku jɔl a kë cɛn bɛ la yöök tï kënë bï Nhialic abï bɛ cä la looi ë tï. Lɔŋ wën thiindiɛ̈n cï tääu thïn cï mai ë jiɛc, ku tï, yen ka bän ɛn bɛ. Thökdiɛ̈n, yïn Maŋar Anyuän, na lɔŋ mɛnh jam cä nïm nɔn, ke yïn duën wakɔnë, yïn kën nɔm nɔn, na muɔn nɔm, ke käŋ bï ke la thiëc lɔŋ ŋa? Acïn raan yen ke thiëc man, kɔc acie meth ëbɛ̈n ë jam cï kɔc nïm nɔn. Ku agut cï wek man cïn ë guɔ luɛc cä nïm nɔn, wac bɛ aa röör dït cï nïm nɔn ya. Cä na lɔŋ mɛnh nyandu ke luɛc yï monydït. So yïn ku lueel yï rir, acïn raan wun lueel cï diɔp. Rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lajik. Yïn man kuɔi looi, acïn ka juëc bä ke lɛ̈k week. Ee ke cɔl riɛɛr piɔ̈u, lɔ̈m kë riɛɛr bä thɔu piɔ̈u cä riɛɛr. Dhaman ben we juak, wä bä ke juak wedhie agut cï week. Ɛn bä kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn ka cɔl Gäräŋ Jöŋ Anyiɛth. Na kë cï dɛn cï wɔ nïm määr nhial. Nhial en wël agar yɛm wël en käŋ. Man en kɔc tɔ̈ ke röör ŋɛn nɔŋ tëden cïn ya tɔ̈u thïn. Cäär anɔŋ tëden cïn tɔ̈u thïn. Ku ke tuɔl wäär cïn cäär cïn yïn jai. Ku ɛn acä nyiɛɛn, ku acä nyic man kɔn. Tiŋ cäär. Ë cɔl Yär Malual Kuel. Aya Yual. Röör Diɔ̈ɔ̈r, paan Debeth. Ee tiŋ cäär anɔŋ mïth ke rou. Anɔŋ nyan, anɔŋ buk. Tiŋ ëbɛ̈n ë kööl cïn raan thou, yen ke ya tiŋ kɔc. Yen cäär ë thou, ku we jäl bɛ̈n man, ku mïth kek aa rou, dhuk ku jɔl aa nyan. Yen ke bä lueel ë wɛ̈t töŋ cie döŋ wei nhial, bäk cä gaany ke lueel yic, rin ke wun wä jɔŋdït. Shukran. Jam de thou lɔŋ wun Anyuat, ŋö cï wäl mac acï guur. Wɛ̈t töŋ kaar ba mär week, Ɣɛn ë tɔ̈ Pariak wäär kɛn ye, wäär cïn county thek, ɣɛn ë tɔ̈ kɛn executive director. Cï röt kuɔc looi, anɔŋ nyan Pariak, anɔŋ mïth ke ŋuan, dhuɔ̈k ke diäk ku nya. Ɣɛn cï lɔ Juba, të thiin jɔl gääu, ke yïn ya tëër ku ye wut anyuat, mïth ka kɔɔr bï ke waar. Anɔŋ thɔn dhuŋ thiin det ciëën ë rɔl, lueel ë kɛn kuɔc looi. Wën yen tɔ̈ mïth cök, ku nya cɔl Aluk, wën ŋuan ë cɔl Madiŋ. Ai kɔc panduɔ̈n, kɔc ke cï röt kuɔc looi. Ku man, meth ku le dït të peei, ka rin ka la döŋ ka la cil të peei. Wɛ̈t aca mar wɛ̈t Gäräŋ Jöŋ Anyiɛth cök. Ku le la tueŋ de jam, wacï thök, ku mïth akëc kuɔn wäär bɔ̈ Juba, wël acak piŋ nɔŋ kɔckuɔ. Wɔ cuk ke leec arëët kë ca looi, wek cï kër piɔ̈ɔ̈th wok aca luɔi. Raan bï pär naŋ week në jamduɔ̈n, ee Wëi Mayɔm, ka bï wɛ̈tde bï lueel, guɔ bï juëër lon ë looi ŋadï rɔt. Jɔŋ yï la yik. Rin cäk aca ke piŋ an, ke Wëi Mayɔm Deŋ Wëi. An cie bɛ̈n Madiŋ. Wɔ mul go bɛ̈n bei anhial. So, aca tïŋ an, ɣɔn bï ya bɛ̈n Madiŋ, acän ba mul tɔ̈ nhial bï rɔt ŋeer. Ye cï ye ŋek, ke ka ba cɔŋ ŋeer. Cän ba nhial lääu. Yen tɔ̈ America, ku man ë mïthke, ku ajɔŋden, aluɔi cï bï luɔi, acïn kë cï bï döŋ, acïn kë cï cäär bï waan ke pënkï. So, cäär ë beec, acï panda cï beec, ŋɛ̈ɛ̈r agɔ keek, agɔ ŋaru. Ë yen ye man ë mïth ke cäär kuɔc looi. So, kë näk cäär ka yen ke kaar ba lɛ̈k wek, na de ke bɛ̈ny ë cuany, yen ke näk cäär. Bika buk looi Juba. Juba yen ka tɔ̈ paan ë cäär thïn ëbɛ̈n. Ku kɔc tɔ̈ tënë, abuk ke them në kööl ë bika, buk ke dhil jɔr, bï ke laar Juba, ku bï raan jam bï la jam Juba. Na ye kërë nïn 40, ka bï looi ba ënë, abï jäl looi ënë, na tër calic ënë, në Juɔ̈r Koc calic ënë, paan Bor calic ënë, në Junub calic ënë. Kënë yen ke kë ba bï lɛ̈k wek, kë näk cäär, ku khathuat kɔ̈k bï röt ba looi në kë cït kënë yic. Alɛɛcduɔ̈n ayuku gam në piɔ̈u thok ëbɛ̈n, ku acïn kë loiku. Kë luuiku, ake rin ka tër. Ku yïn Deŋdït, na nɔŋ kë piɛth ye tïŋ kë loiku, ke ka cïn mɛnh kë piɛth ye looi kë kën tïŋ në tɔŋ wun. So na nɔŋ kë piɛth yuku looi ku nɔŋ ciɛɛŋ tɔ̈ wɔ thïn, ke ciɛɛŋ ë tïŋku në tɔŋ yïn. Yen ke cök de kɔc thiin ayek lueel yïk yɔ̈ɔ̈k cï nïn ca nɔm liääpë. Ee yï ye kë cï bɛ̈n Junub ëbɛ̈n. Ku kek wa ya tër, abuk dhiac ke tëtku, kek aa ya mul nhiaak ë lueel, lueel acï ɣɛn mul nhiaak. Na kɔɔr ba këdu looi ke dɔm piny, ku luel, ku luel, ku luel, ku luel, ye ajäl yök në wën nɔŋ run ɛn cie bɛ̈n paan Bor. So yen ka, wek ke ba ke bï lɛ̈k thon cäär, wek ke ba ke bï lɛ̈k bï ka bï looi na, ku nhiac ciɛɛl kɔc, wa cï bɛ̈n ɣɔn mal Makër Thiɔ̈ŋ. Anyiɛ. Wa cï bɛ̈n ɣɔn mal Makër Thiɔ̈ŋ. So nhiac yen ciɛɛl kɔc, kënë lueel, ku mal ë bɛ̈n ayen ke le raan piny nhial. Raan de cï bɛ̈n kenë wɔɔk, ku kënë lueel nhial. Ee tiŋ Agany Cäär, tiŋ Agany Cäär, ee nyan ë Bargazal. Ku kë cï looi, ee kë yɔ̈k ɛn en ë kööl wäär, ee kë can nɔm mum, acie kë lëu bï raan, acie kë lëu bï looi kɔc ë run, acï lëu në luɔi. Ku kaman bï ya mɛnh paan pei, Acï Agany acï wën meth. Na ɣɔn cï meth cï rɔt jäl lëu, ke ye ŋadï ye ke kɔɔr kedhie, ye Buɔɔr ye ke kɔɔr ku lueel ë kënë, ee wën Agany ë cär kuɔi looi, ku we muɔny atër. Ë ya bɛ̈n aɣet të ben abɔ̈r yɔ abun Gordo nhial. Aɣet të ben abun Gordo nhial ben ë yök abɔ̈r en ka jɔl këriëëc ëbɛ̈n, en ka jɔl abï nyuɔɔth. Ëmɛn acï bï bɛ̈i, aka tɔ̈ në thukul yic ku anyic cäär. Ë raan dɛ̈, raan bɛ̈ɛ̈r dɛ̈ thöŋ nɔm kënë Agany. Ë kënë aya Agany cär kuɔi looi, we wɛ̈ɛ̈t ka la luel adhiɛl ke kuc. Ë raan yen ye thura ken ke looi të wën. So, aya Agany nyan wut. So athöŋ nɔm kënë Agany. So yen ë bɛ̈n, yen ë bɛ̈n, ku ka buk cɔɔl, bï rɔt jɔr, ku ba tïŋ. Na wäär piŋ cäär, cäär athou në yom Kamis, ku piŋ cäär në yom Juma. Ku jɔl tiɛɛr jiël acath në thaak ŋadï yen ka jiël en bɛ̈n wäär, ke cït kë cï duɔ̈ɔ̈r naŋ nïn cuɔɔya, ë yom Itnen. Ee kërë ŋadï ke bï yen. So yen aba cɔɔl bï, ku ba tïŋ. Ëmɔ wala yen muɔny atër. Ku raan cït kënë acie ba puɔ̈l, lanu raan tök kënë ciɛɛŋ dït arëët. Bär ma. Ai, jɔl. Yen kënë. Ayo. Ku ciɛɛŋda ka. Wɔ bï bïk abuk looi Juba, ë thaa buk la cä. Lanu kënë ke cï, ŋadï acï, amïth ke cäär ke ka ke looi en. Ku ka pïk ala musawa bitam. So wɔ wai ba la kuɔ̈t, ku berku kööl bïka, ku ba cä, ku ba piŋ wedhie, ku jël atuany ŋadï. So wek ca kek leec, jam abï tɔ̈. An bï tɔ̈ në kööl 40, ku ɛn an bï tɔ̈ në kööl de Juba, ku wek ca ke leec. Wɔ nɔŋ kamaan ke kɔc ke kuɔi looi, Ayuën Nhial Deŋ, ëbɛ̈n atɔ̈ tënë, ai kɔc ka luŋ cär kuɔi looi. Atɔ̈ kën wɔɔk yen we cuk ke loor. Yen ke cɔk wën anyin, Apiɛl Lek Brigadier Madhiɛɛr, yïn cu loor bɛ̈n cïn bɛ̈n. Ku kɔc në cï wöc cï ke lueel, ë cu mat nɔm piny në raan kën ku lueel rin, yïn cu loor. Ku yïn cu dhiɛc yïn lorku, bɛ̈n dun cïn bɛ̈n athiek yic arëët. Ku nɔŋ kɔc Akon Biöör Agany, abɛ̈n atɔ̈ tënë ya, we cuk ke loor bɛ̈n cie we bɛ̈n. Yen ke ye kɔc röt, ye kɔc röt neem ya, yen ke kɔc dhiëth ye ke röt nyiic. Ku në lɔn jamda tueŋ, wɔ dhiɛc wɔ lui wɔ në kɔc Juba, raan buk pär, wän mïth amadhida, ku ye bɛ̈nyda, wala thiu, athin madu. Bɛ̈n ku wɛ̈t de. Të cien, bu wän mäth abu bɛ̈i. Kë tueŋ, wɔ lɔ bu röt leec wɔ kɔc cï wän mäth abɛ̈i, cär kuɔi looi leec. Bɛ̈n cï wɔ bɛ̈i. Alɔ bu röt leec kuany kuë yïn acï lueel arëët, wä thiëk atit kënë, alueel arëët. Ku në thou en wäär, bï këriëëc bï juëër ëbɛ̈n, abï ɣet tënë, acï ke lui thïn. Man wä tiɛɛr bä nyic that mïthkuɔn tɔ̈ Juba, ke wär, ke mïth ke kën cath, ku aruäc kën yen, alɔn dït wä cï looi. Acï looi, ka cï we bɛ̈n, ka cï we tiɛŋ piny, ku baai bä bï yök, pande bï tïŋ, ku kɔc yök, kɔc kaar cï ke yök, ke lon ë kööl acɔl cï thök. Ë lon ëbën kɔc bï ke leec, ku akap ke ja lueel nhial kööl ŋadï, kööl jam. Cäär anyiɛɛi ke cï bɛ̈ɛ̈i arëët, man run wär cï lɔ ke reu, ë kɛ̈ɛ̈r, ë tït ë nyin cï kɔc ke nyin tït yen. Ler pan akïm, ler Nairobi, ku rëër. Ku rëër, ku dhiac ke nɔŋ moral ke rir piɔ̈u ya. Kën gam that bï thou. Rëër ke gɔ̈k kën kɔc wɛ̈i wɛ̈i nani. Man run wär cï lɔ raan ë tɔ̈ ke tuany pɛlën. Kën acï mïthkë acï muk, acï tiit. Man ë tiɛŋ tɔ̈ në kënë mïthkë, ku jam mïth America. Yen ë ka. So, cïn kë dït buk lueel, majhud cï looi, raan cï tɛ̈n wär daai, kë dït ë looi arëët. Wɛ̈t ke yï bɔ̈ ë Miami, pan col jɔŋ kuc wɛ̈t aa tiit kedhie. Ke cäŋ wët rat tïn, ke bä yï tɛ̈n cäŋ ŋät ë yök, ke cï raŋ acï woi. Ë luɔi. Ke ë de piɛth ë ye buk ɣän, ɣän mäthë buk tïŋ, ke buk tïŋ piny. Ë kɔc ŋaany taban, ë raan dït, raan dït ë kɔc ŋaany. Ë kɔc ŋaany, man kɛn acï bä bï tuɔl ë cök ënë cï mïthken, mïthken cï, cök ke bä bï piŋ manë. Ku yï maluma nyan acï bɛ̈n ke wën aa gany. Kɔ̈k piɛth kɔ̈k ya, cï tuɔl ë thon yic ɛn. Ë raan cï tɛ̈n bä ke nyic, ee yen ë ka. Pan cäär lɔnduɔn acä looi, wa tëë lɔnduɔn acä looi, ke pïïr atueŋ ke jä döŋ. Pïïr atueŋ anɔŋ ë ka cï ke waan käk, në cï ke waan ku diäär cï ke waan, ke pïïr atueŋ. Ku ke cï thok ëkööl, ku dhuk ciëën, ee ke cï thok. Ë la tueŋ ke buk jä tiit. Yen ë ka. So, acïn ka cï buk lueel, buk piɔ̈ɔ̈th riɛɛr, family de, bï yɔ̈ɔ̈k buk piɔ̈ɔ̈th riɛɛr. Ku cɔl kuɔc looi cä la yuɔr ku la thou wun. Alui, ajuëc kä baai, agut man den ya. Ku nyan, nyïïr aca ke tïŋ. Atɔ̈u ke cï ke piɔ̈ɔ̈th riɛɛr, ke cï röt dɔm, raan ë pɛ̈l an ke loi rɔt, raan ë tök, run ke rou ku nyic ke thou. Ë nyic wun thɛɛr. Raan ë cï wëi, ŋät ë cï wëi ë guöp, tuany. Ka tuany ka wär, ka wär nidhal, Kalazar. Wär, pïïr en ë cäär, luel ke Kalazar ɣɔn, cï la dɔm nyin than Malual ke. En ka näk en acïn dɔm, ke jap wëi wär. Ŋadï, jap wëi, ŋadï cöny yic, abe nɔ̈k ai, aka ke tarir bɛ̈n yan, ke raan ë munadhil ai. Cieŋ cïn ë thiɔ̈k, ŋadï raŋ munadhilin, ai da piɛth ë, raan yen munadhil fɛlɛn, yen ë ka. Ka Juba, bu ke ba luel Juba, ba cieŋ dït bu luel ënë, wan mäth acuk bɛ̈i, acuk wan panda, ë riɛl piɔ̈u ca kɔ̈r wek, kɔ̈k kaar, we mïthke, diäärke. Ëtɛ̈ɛ̈n Nhialic pïïr. Shukran. La tueŋ. Raan bï pär man thiɔ̈u jam ë thök, yï raan, ba ë tëëk cï döŋ wei, yen ke cɔk wek kaman kuɔn bɔ̈ Juba, ënɔŋ kɔ̈k bï jäl. So, aca döŋ wei, malec, bï ke ba la looi Juba, wël cï döŋ wei aba dhiac ke lak ke lueel. Yen ke cɔk duï raan Bor tënë, kööl 40 ë ben jam abï looi baai tënë. Abï wɔ wël kuɔn cï döŋ wei abuk dhiac ke lueel wei. Makër ë we muɔ̈th wedhie. Aye lueel ɛn tɔ̈ Juba. Ɛn cï bɛ ye cap jɔ wan kɔc. Cän bän cath ku Juba ɛn bɛ dhuk Tirbika, ke ɛn bï jɔ lueel ɛn bï kɔc aba ke tiit Juba, ku bï ka bï looi ke ɛn tɔ̈ thïn. Ka ye lueel aca tɔ̈ të mɛɛt ke ɛn tɔ̈ wan, ɛn tɔ̈ wan week. Yen ke cɔk mat la nyuäth wuc aye lueel akɔ̈l ë cuɔl, ku ke ca wɛ̈ɛ̈r thiin ye lueel, wël ye ka ka cï ke lueel, ku we muɔ̈th. Në thök jam, raan tɔ̈ tënë ke raan akuma ë mayor de Bor Municipal Council, yen ke raan acie tɔ̈. So, anɔŋ raan dɛ̈ cï döŋ wei. Yak kɔc dït ke paan ë Juɔ̈r Bor, ku yak kɔc dït ke paan ë Juɔ̈r Koc tɔ̈ ënë, kɔc dït ke wut Ater. Wala wek ëbɛ̈n wek kɔc cï ke bï yök Bor wën ë wɔɔk. We cä ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An, ke Ateny Pec. An, ke mayor Bor en, an, ke war Gai, Gai Makör. Kë jiɛɛm wɔ thïn, ee thuɔɔu, ku jiɛɛŋ ee wël tëë, anɔŋ wël ke tɔŋ, anɔŋ wël ke thou, anɔŋ wël ke luk, anɔŋ wël ke thiik. Na jël wël ke jɔ̈ɔ̈r, ku bär ku luel ke bï cie keyic, ke ka tul ke yïn ku jam. Na ye wël ke thuɔɔu yic ëbɛ̈n, ke wël ke thuɔɔu ka tet ke wël yic, can aa ke juiir, kɔc aa dac thou, ku kɔc aa ya piŋ, ku ke lëk ë kɔc. Ku kɔc lëk ë keek aa cie yen ya wël acan bï lɛ̈k keek, ake cï ke kan lɛ̈k ŋadï wäär, ku ber ke lɛ̈k ŋadï wäär, ku ber ke bï lɛ̈k yïn, ku aba ke bɛ jɔt yïn bɛ̈r ke la lɛ̈k ŋadï, can kë cɔl thou thaban, ee tim paandu ëkööl. Kɔ̈r, acï kɔ̈r ku cï tim paandu, ka cï thany bï la paan ŋɛk. Tim paandu, na cï tim paandu, ke yïn ka lëk ke. Ka wäär yï ke lɛ̈k kɔc wäär paandï, ke ka jɔt ke bï ke bï lɛ̈k yïn ëkööl ë yadë. Acie ya jadid, ake kaike. Raan ye jam, ee raan nɔŋ kɔcke, cï man ë cäärë, wɛ̈t ke cäär wei yen ë nyuɔ̈th ke cï nhial. Okay, kɔc ke kerou ka tɔ̈ ënë mën. Okay. We wɛ̈t ke cäär, yak wɛ̈t ke tiŋ tök, yak wɛ̈t ke diäär wääc, wek aa cäär, wek aa döŋ. Wo we wɛ̈ɛ̈t ŋɛ̈ɛ̈r mɛ̈rkuɔn keek, wo mɛ̈rken ke wɛ̈ɛ̈t ŋäär, cäär ë thou. Kɔc tɔ̈ ciëën wecökë, acïn tiɛɛŋ muɔɔc thïn, duɔkï tiɛɛŋ muɔɔc loi luɔi kɔc tɔ̈ ciëën wec cä nɔ̈k. Because yïn, ku nɔŋ kakun ke cak ke guum wäär ciëën ke tiŋ thiin yï cök duɔ̈ɔ̈r bɛ nhiaar arëët, ku lɔ̈kï ke luɔi bï wëndu ke guɔ̈ɔ̈r, ke lath yïn ke paan cäär nɔ̈k. So thɛmkï kek, akek dhiëp bä ke lɔ̈k theek, ku luɔikï kɔc tɔ̈ wecök bï cie jäl, na lëkï jäl, ka jäl kenë kɔc. Ku raan acï nɔm thuuk, tuŋ yen la ɣööc thïn kɔc ë cï nɔm ciëën kɔc, ee bä tiŋdu thiaak, ku nin wei ye bï raandu dhiëth, ku na kɛ̈n dhiëth, ë ke bä la dhëën raan bï paandu bï kɔ̈ɔ̈c paan tiɛɛl ë miäk. Ku na cä kuɛt, bä naŋ ka juëc, bä naŋ amarat, ku kɛ̈n dhiëth, ke yïn cï la thuuk ku lɔ ɣööc, ku na lɔ nɔŋ raan lɔŋ mïth ke thiëër, ku yɔ̈k yen amɛn thok cï ke cä nuet, ka kɔɔr bï thou cɔk, ku cɔk ɣɔc tök. Ë ka cï yïn bä ɣɔɔc alɔ bï lɔ thou. So, ee asset cïn të yen ee yök thïn, acie ɣɔɔc, acïn nɔm tuŋde. Käŋ kedhie atɔ̈ thuk kedhie, të liu ke paandu ka lɔ ke ɣɔɔc kööl cïn kuɛth. Ba raan acïn nɔm tuŋde yen ee ɣaac thïn, bï la ɣööc thïn. So, them ŋɛk bä nuɛnden raan amu apiɛth, because acïn të yen ee ɣɔɔc thïn. Ku raan amit arëët, acïn anyilde. Wɔ ke kääc ë köölë në election, ke nɔŋ de dɛn de cuëër ku Sultan abac, ee yic bï riɛɛr abuk raan lɛn cï ruai ë tɔ̈ kɔm yic abuk la waak ku jɔt ku buk bï thau thäpic. Ee lɔ ke yic bï thiɛɛk ëkööl yöŋ yen ee ɣaac ku akën kan jɔt ëtök. But acï wɔ bï tiɛm, ku lɔ buk ja bɛ jɔt jɔku diɛɛr wän ye nhial. Ana ye raan acïn nɔm anyanyde. Cen thämkën abï raan anyanyden paande bï këde ya muɔɔk piɛth, köölden ë miɛɛrde abï tim. Lɔ ka bï diɛɛr ke yïn yeth. So, ee very important bäk kɔc, bäk ke lɔ tïŋ apiɛth. Wek kɔc ë thiik ë paanë yadë. Tiɛɛt, wek kɔc lɔŋ diäär, yïn cï dhil thiik muc? Aiwa, kë kɔɔr bï wo nyin tiɛŋ. Tiɛŋ, kë yï tik dhiëëu akɔ̈u, ku yï meth dhiëëu akɔ̈u acï thöŋ. Meth ku dhiëëu akɔ̈u ke cï bɛ̈ɛ̈i ku cï cɔk. Ku tik ku dhiëëu akɔ̈u bä pïu ke yök ke cïn nɔm kan yï ku, ke nyic anɔŋ anän cï rɔt gɔl. Jɔt dun bï riɛc nïn anɔŋ kë bɔ̈. Dhïn tik wakɔ̈u ka tïŋ wek ë wenyin, tik acie abac ye dhiëëu wakɔ̈u. Ee kë thiɔ̈k abac na le lueel ka lueel yï lɔ̈ɔ̈m, cï la lueel tëmec, ye lueel yï lɔ̈ɔ̈m. Can wɔ wën ë diäär, wɔ wäc, moc ku le rok kï wäär yen kɔc lɔ rook ë cïn pakana, kë ke lɔ nyuc ku wël ë nɔm rook, can ya nande woi ke bï bɛ̈n rook kë näk ke. Lakin tik le rook ke nɔm wɛl baai, dhil nhial bï yen thïn ke yen nɔm wɛl thïn. Yen aya nande woi ke tɔ pande, kë kuany ë cök näk ke ye wuɔi bei, cï wuɔi rook. So themku wɔɔk, themku wɔɔk, ku wɔ nïïm wɛɛr rook. Ku them yïn, na lɔŋ kë dhiëëu tik ke nyic acï bï wuɔi rook, abï tuɔl yï lɔ̈ɔ̈m, bï ke yïn cï piɔ̈u wai piny, ku dun paanduön thiɛi. Kärda wɔ keek, ee bï kɔ̈k kuɔ waan cï man cïn cäär kɔ̈k ke luɔi bï ye ka döŋ. Yen ke yen, löm kɔ̈k ku tik guɔ̈u, lakin du yïn ke wunduön thiɛi. Yen ke kɔɔr bä lɔ̈k looi, wek kɔc cï döŋ paan cäär. Ɛn raan Bor en, wän bï döŋ wän week. Wël cä ke luɛɛl keek, acan ɛn cï bï bɛ lɔ Juba të ben wël a jam thïn. Wek ke jam ke wek kɔc kuɔn cï bɛ̈n en, ku yak kɔc ë juɔ̈ɔ̈r koc. Wɔɔk raan, yen ke raan. Alueel raan ë tuɛɛi, ku lɔ lueel raan col anhiaar raan. Ku acï kɔɔr cï man nhiɛɛr bɛ̈ɛ̈r rap, ka ye rem ke thieth, ku acï ke puur. Kë yen e lueel ya, alueel bɛ̈ɛ̈r, alueel raan, alëu bï naŋ ɣɔ̈k ke jënë ke mɛike, ku tiëŋ wën ë wun ajɔt woŋ tök. Ka cï woŋ tök löm ben tiëŋ wën ë wun waar, ku leerku yom ariaar, ku ɣɔc ɣɔ̈k ke thiëër, ɣɔc löth ɣɔ̈k ke thiëër. Ku nyan ɣɔ̈k ke thiëër atök ku areec thiik. Ala miäkduur ë jäl töŋden la rït ë kɛny. Na ye bɔ̈ bäny ala miäkduur ke luel kɛ̈ɛ̈c, aluel yen thiekic. Bï ku mɛi rɔt ku luel bï kɔc lɔ kɔ̈u, kɔ̈k ee cï ke dhiëth, ku aake cï ke war ɣɔ̈k ke. Ku mɛi ke kɔ̈u, ke jɔl guɔ lath. Ë raan jɔ nyiɛɛn mïr en raan wäär cï päl wei, ke jɔl jöŋde aa cɔl ca wut thueet yen ke wut päl roor. So week, alueel, ye lueel ya lueel raan col, alueel ka paan cɔl Bor ë paan niɔp, ë paan, yen raan cɔ biöp raan mäl ke biɔu, paanden tui raan biɔu ë raan ë kɔc. Lueel raan kɔc alueel, ë biɔu raan mäl ka nyic ke, ku biɔu raan kɔc akuc ke, ku raan kɔc alëu raanden cï cï ruai cɔl raandun adhɛŋ maŋ nɔm ku jɔ daai, të bïn këdu luɔi thïn. Ë ba yïn nɔm guɔ̈r piny dhiau, because cïn të tëëk yïn. So wɔɔk tïŋ wɔ nyin ke kɔc cï cäär ke waan yen ke my message. Wek kɔc paan cäär kɔc adöi kuɔn ka cï raan mac raan raan de tɔ. Duɔk lök tiit cï kë naan de ke. Riɛp juëc ka abï lɔ bɛ lɔ paanduɔn, abï thök ëkööl thiäŋ caar cï rian lök lɔ. So thɛmkï ba paanduɔn lɔ̈ŋ mai, ke paanduɔn bï ya riɛpkuɔn ke bɛ̈n, riɛpkuɔn ka abï tɔ paan caar, ku riɛp lɛɛnkuɔn ka acï bɔ̈, athök ëkööl. So lɔ̈k paanduɔn, lɔ̈k tiɛŋ we nyïn, ku duɔ̈kkë ŋɔ̈th ke nɔŋ dɛ̈ bï bɛ̈n. Wɔ kaar cï wɔ thok, wɔ jɔ röt ruai, we lost a great man, but ë thök aya. Themku buk röt, ku ba röt lɔ̈k tap, yen ke my message to you, wɔ bï bɛ yök kööldä. Shukran, Mayor. Ku ka cak lueel. Jamda acuk guur, wut të guiir bɛ̈n. Mac, Bɛ̈ny Yecu Kërtho ke du luɛŋ. Wɛ̈t kur ban jam kë. Wën ë Deŋ Akër ke jam ku lueel yïn Moses lɔɔr, ba guɔ̈u la tiit, ku lɔ wän ë kuɔɔth. La Nhialic luui, go John Stephen go lɔ̈k lɔ ku luuk cɔl lɔ nɔŋ wɔɔk. Luɔi acuk looi nyin de bishop yic. Mana James Deŋ Akër amath wek we baai, nɔŋ kë cie jɔt. Në yen atɔ̈ lɔ̈ŋ yic kenë wɔɔk. Yen kë kaar ba lueel en, ë jamdï cä goor. Ɣɔn thou 15, gɔc kuɛn ë cök 21. Wala tueŋ ajam ëlä, thou ë bɔ̈ raan, Bible kɔn thok. Ku ber jönde rɔt bɛ̈n raan. Wɛ̈t aya lueel acuk piŋ. Luel Bible ë thoŋ bɔ̈ raan, ku ber jönde rɔt ber bɛ̈n raan. Wɛ̈t ë na nɔŋ raan be jäl bɛ cie piŋ la na dëkë yen thou ë bɔ̈ raan, ayen ka cïn bɛ̈n ë Yecu. Ee kën akɔɔr ba luath, wek kɔn nhiëth dhiau, thou ë bɛ̈n ëkööl ë cär kuëë looi, ku wek wec ë döŋ. Manë aluel Bible ba luath wei aa. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë ya de ba bɛ̈n ë thökic. Ë cï jam ë buŋ de Jɔn. Jɔn 14 ë cïn biäk tök lueel wën, ku anɔŋ lɔ̈ŋ cï jäl döŋ. Yï raan de en jɔl ë cie piŋ, bï jäl lɔ̈k looi. Alueel wek ku Jɔŋdït, we ku du gël Jɔŋdït, man bï a wä tuɔɔc në rin cië, abï we aa piööc në käŋ kedhie, ku bï we aa cɔk ë wenhïïm ciëët në wël cak lɛ̈k week wedhie. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen cïn jam dït kɔɔr ba rɔt lueel thïn. Ee kë lueel Bible ke kɔɔr ba piŋ. Ee Yecu man yen ye wun ë kɔc, ku yen yuk door man alueel nɔŋ kë cï wɛ̈n wɔɔk. Bible ë wek kɔɔk ke ba lɔŋ cäär jam kenë week. Aye lueel nɔŋ kë cï cäär wɛ̈n we. Alueel cï we wën du gël Jɔŋdït, nɔŋ kë bï wun tuɔɔc, cäär ë käŋ wään kerou, cäär ë wedhïïth ku piööc we. Cäär ë ya de yïn wën cäär wuur anɔŋ ka cï ke wëni. Wuur anɔŋ ka cï ke wëni. We kuan cäär anɔŋ ka cï cäär ke wën we. Ee mïthkuɔn piööc yen ke du gël Jɔŋdït. Na dëk yen bï tɔ̈ kenë week. Na ye wɔɔk ku buk thok we baai, ke wɛ̈ɛ̈r ke kënë, akɔɔr ba la ŋëm, ye kän ŋö? Yeŋö cï Nhialic luööi nɔŋ yï? Yeŋö bï Nhialic kony nɔŋ yï? Yeŋö cï Nhialic piööc yï? Akɔɔr ba la tïŋ. Bär, yïn ë kaman, ë raan ë diocese Bor, ku ke wɔ kony. Ë man thiɔ̈k we baai, na nɔŋ raan kënë piŋ la na dëk ke thou bɔ̈ raan, ken kek yan jam ŋu yï wäär wei. Ë na nɔŋ raan kënë piŋ la na dëk anɔŋ kë cï Yecu wën kɔc, yen ke ye tum lueel na dëk yen acïn kë tɔ̈, ku acïn kë tɔ̈. Ku na ŋa ye raan ë kakë wään, ayen ke ye lueel en ku lueel, ya cäär ë kënë looi, ë cäär ë kënë wään. Aye Bible aye lueel aya, na cïn kë cï wën kɔc, ka ba jäl la tïŋ. Ku ɛn jamdï abï dhiel kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ë rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Man ë yïn baai, Wek kɔc dït ke akuma, anɔŋ wɛ̈ɛ̈r ca piŋ nhial nɔŋ bɛ̈ny. Arɛmdun ye jäl kɔɔr bï ŋe, aca nyiɛɛi lueel abï ŋe. Yï ɣɛn abï la thïn ya bï ŋe, ba ya bɛ̈n Bor. Thiɛɛi de Nhialic pïïr. Aman wek kɔc kɔ̈k nɔŋ arɛmkuɔn yï wek cie bɛ̈n Bor, abï ŋe ba ya bɛ̈n Bor. Ago yï mïth kɔ̈k kuc wek yadë, agokï wek nyic. Thiɛɛi de Nhialic pïïr. Aman ee kënë yen ke ye ke ciëën ë jäl ɛn thök. Jɔn Stephen Bar Gulɔŋda. Can cï yen wël ca ke po. Acïn kë ber ku lueel arëët, acan kɔc aa tɔ̈ ke ke bï lɔ Juba, ë buk lɔ në lɔ̈ŋic. Wɔ wadhia, wɔ bï Nhialic thiëëc në wɔ piɔ̈ɔ̈th, ë paan ë ciɛ̈r pɛ̈th, ë ciɛ̈r kuɛi looi ë leek, ku jɔl a Ater, ku ye Juɔ̈r Koc, ku ye paan Bor, ku ye paan ë Junub. Yen ke cök de yadë, wɔ kɔc man cï bɛ̈n, bï Nhialic bï ŋɛɛr bɛ dhuɔ̈r të bï yen thïn, cï man kɔɔr lɔ Juba, bï Nhialic bï ke ŋɔ̈ɔ̈r. Yen ke cök ë kɔc tuany aya, kɔc tuany në wayiic, cï man woi Mayɔm lueel nɔŋ amul, ye ŋadï amul bï löny wei, ku yïn bï piny kääc cï man thɛɛrdu. Yen ke cök ë kɔc tuany aya dë, tuɛny wäc abuk ke lɛ̈k Nhialic, bï Nhialic kɔc kony. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda, ku në ciɔ̈ɔ̈tda ë tënɔŋ yïn. Nhialic pïïr, wun de Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn thiëcku, Nhialic kuany piɔ̈u, ë paan awundu Japheth, ciɛ̈r kuɛi looi leek, ba thiɛɛidun de pial ë guöp, ba thiɛɛidun de ka ke pïïr ba ke miɔ̈c ke, yïn ë Bɛ̈ny ka ku yic kuïn ke ke miaac. La wut Ater, Juɔ̈r Koc ëbɛ̈n, paan Bor ëbɛ̈n, paan ë Junub Thudan. Wɔ cït wɔ nïïm ë yadë, kɔc kɛn yïn Bɛ̈nydït, kɔc tuany. Man awundu man ŋɛc cï këde nhiɔl nhial acï lueel, na de ke lɔŋ kë cï le nhial, ya mun. Ka cïn da thiëëcdu kän ë yen ke cök tuɛny wäc tɔ̈ wɔ ke thïn Nhialic, kan yï cin wɔɔk ke wɔ lɔŋ pial ë guöp. Yïn thiëcku yadë, dhuŋ bï wɔ dhun ë ɣän ke bï wɔ ke thïn, ku ba thiëëcdu bï döŋ kenë kɔc ke Japheth. Yïn thiëcku yadë kɔc bï dhuk Juba, yïn Nhialic, alec wɔ ke yïn ë lon cï looi, yïn lecku lon cä ya yiën ŋɛn ë wɔɔk, yïn lecku tɔ̈ wɔ në yïn nɔm, yïn lecku wël cï röt lueel kedhie, yïn lecku Bible dun cuk piŋ. Tai kenë wɔ piɔ̈ɔ̈th ke ka ye wël ke duöt de piɔ̈u, ku ke ka bï ya riɛl de gämda, ku ke ka bï wɔ ke kënë lëu në guɔ̈m. Thiëcku yadë ke pïu ke ba ke thieei, thieei cïn ke loi keek, ku yïn buk leec, ku yïn buk nhom ë kek kakë, të piŋ bïn ke piŋ wɔ në kac de piɔ̈ndu, në rin piɛth, ku yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Wɔ bï jäl mat në lɔ̈ŋ de thieei, Nhialic cɔl wɔ ril, cɔl wɔ ril, athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku nhiëër de Nhialic, ku mɛn de Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wɔ wedhie athɛɛr. Amin. Nhialic kenë wɔɔk.